Chini Khumulung Press Club Tini Hai Chalono Thangnai Bisiwo 5 March 2021 Bisiwo Jung Chal Kolokma Nasikmani Yagulo Chini Khumulung Press Club Jung Manmani O Chal Jung Dini Taklai Bohai No Hai O Chalno Khatung Khazani Bisingti Jung Muiduk Lainai Kegramani Bisingti Ke Jung O Chalno Yasak Lainai Tamni bagi kangkai bisi kolok macam nasikmani yagulo chini tiprasa kok tuma thumnai rokni thangnai bisi obono puila Khumulung Press Club nei haste hapang ADC hapang bai kosimung manmani obo laiboma o kaisa rangsak bai srijakna moton chini tiprasa rokni bagi kok tuma oboni bagi jeng thangnai bisini simi taklai puila hisap bungmani salna jeng yasak lainnya di tangi tonggo tabuk Chini Khumulung Press Club ni Presiden Takokra Ongshu Deborma bo ke gramani bising dike jeng o salma yasak lainnya